Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Arya Solusindo. Di kesempatan ini saya mau datang ke satu showroom teman yang baru buka, baru grand opening. Kawan ini sudah mulai buka showroom. Showroomnya namanya Auto Trade yang ada di Bursa Otomotif Sunter juga. Mobilnya memang belum begitu banyak, tapi walaupun baru 3 mobilnya, cuman mobilnya mahal-mahal kawan-kawan. Ini dia mobil apa aja. Ternyata ada S400 juga di sini. Ada BMW. Wow, ini yang luar biasa. Ternyata dia punya Nissan GT-R juga. Nah, sebelum kita bicara sama owner yang showroom ini atau yang handle showroom ini, saya mau review saja satu unit mobil. Ternyata dia punya S400 juga. Saya mau coba lihat S400 tahun pembuatan 2015. Kondisinya juga kayak sepertinya sangat-sangat bagus, tapi lebih baik saya coba intip sendiri atau videokan sendiri. Ini dia tahunnya 2015, sepertinya catnya masih serba orisinil. Saya bisa lihat dari kilauannya ini masih serba orisinil. Dari tampak belakang S400 yang ada di showroom ini sepertinya masih sangat mulus. Saya sudah bisa merasakan kalau ini mobil memang benar-benar masih mulus. S400 ini memiliki mesin 3000 cc. Untuk S400 biasanya interiornya ada yang hitam, ada yang beige, ada yang coklat. Ini warna apa saya mau coba lihat juga. Saya mau coba dulu buka interiornya. Ternyata dalamnya juga hitam. S400-nya masih sangat mulus joknya. Semuanya masih sangat oke. Wood panelnya. Speaker untuk S400 seperti biasa, Bushmaster, bukan Harman Kardon. Jarak tempuh juga masih minim, 29.000 km. S400 sudah memiliki panoramik. S400 juga menggunakan vacuum door. Nah, ini dia interiornya. Joknya juga 2+3, artinya tidak tersambung di bagian tengahnya. Dia ini sandaran tangannya bisa dilipat. Sudah ada TV headrest, semua S400 menggunakan DVD headrest ya. Nah, di sini dia juga punya Nissan GT-R, tapi saya tidak mau review ini mobil karena ini saya tahu saya agak susah jual ini mobil. Ini luar biasa mahalnya sekarang tahun 2019. Setahu saya mobil ini mencapai harga hampir 6 miliar. Tapi di sini mungkin bisa lebih murah. Tapi saya tidak mau review ini, saya mau tanya aja sama ownernya yang ada di sini. Nah, ini dia Bapak David, Bapak Dev. Saya lebih sering manggil dia Dev, walaupun udah jadi bos saya tetap panggil Dev ini ya. Apa kabar nih Pak Dev? Baik, bagaimana Arya Solusindo? Ini kok kabarnya? Ini ketemu 2 bulan lalu masih jadi maklar. Ini kok sekarang udah jadi bos nih. Ya. Nasib Anda ini sekarang kelihatannya tajir melintir apa tajir tergelincir? Tajir tergelincir seperti. Sebenarnya saya mau jadi YouTuber seperti Arya Solusindo. Coba. Tapi nyatanya Arya Solusindo lebih cepat dimonetisasinya. Karena saya fokus tiap usaha apa yang saya kerjakan, walaupun YouTuber itu menghasilkan nilai yang bisa dibilang nggak seberapa, tapi ya sebuah usaha itu tidak akan menyanyiakan hasilnya yang setahu saya. Seperti nasib Bapak yang kemarin masih calo seperti saya, tapi sekarang udah jadi bos di sini. Gimana Pak? Jadi ini yang saya lihat ada baru 3 unit, cuman harganya bervariasi Pak ya. Ada yang miliaran, ada yang ratusan, ada yang miliaran juga. Betul, Pak. Jadi kira-kira yang ada best harga yang mana ya Pak ya? Buat siapa tahu penonton saya ada yang minat dengan salah satu mobil Bapak. Ini lagi hot item banget ini. Ah. Mercy S400 ya.
Jadi ini Mercy F400 2015 dan perakitannya, tapi pemakaian 2016. Ah, Itu ya kondisinya masih banget sangat masih enak lah, masih kondisinya oke banget. oke. Jadi untuk harganya pun kita masih udah di bawah harga pasaran, jadi harganya sangat terjangkau. Mm-hmm. Kira-kira berapa ya Pak ya? Bisa disebut nggak nominalnya? Ini kita bukanya di harga 1395. Wah, udah murah Pak ya, padahal di pasaran masih 1450 Pak. 1450, betul Pak. Iya. Pak Aris kayaknya ini dia Lebih tahu banget untuk harga pasarannya. Ya kan saya tukang keliling Pak, pasti tahu Pak. Oke, ya udah kalau yang lain saya tidak tanyakan Pak, karena ini juga mungkin tidak semua penonton saya bisa menjangkau harga ini atau memang malas menjangkau harga yang seperti ini ya untuk sebuah mobil supercar. Mungkin ya juga ada yang berpikir lebih baik kalau beli harga yang segini lebih menjangkau mobil-mobil Eropa saja, bukan Jepang, kecuali yang fanatik dengan apa namanya supercar asal Jepang. Nah, saran saya kalau mau nyari mobil-mobil apa namanya mobil build up yang baru atau second, lebih baik juga berkunjung ke kawan saya. Ini baru permulaan, rencananya mungkin di bulan 2 dia akan memasukkan Toyota Alphard baru dan juga Toyota Prado. Nah, bisa hubungi kawan saya ini. Gimana? Showroom Bursa Otomotif Sunter. Showroom Tempatnya apa kawasan nih Pak? Kawasan Bursa Otomotif Sunter. Tempatnya di showroom Auto Trade Blok G nomor 16. Oke. Jadi untuk penonton kalian semua, kalau misalnya kalian ada yang mau titip jual atau mau tukar tambah atau pun mau beli dengan mobil barunya, bisa hubungin langsung ke showroom kami, showroom Oke. Auto Trade. Atau nanti bisa hubungin ke Bapak Arya Solusindo nih, ada di bawah sini. Maaf Pak, saya nggak bisa ngedit Pak. Ya udah, demikian review singkat saya untuk sebuah showroom baru dari kawan saya Pak David yang namanya showroomnya Auto Trade. Sekali lagi mohon diingat. Nah, demikian, terima kasih banyak sudah menonton video ini. Dibantu subscribe-nya saja. Kalau saya andai kata belum beli melalui saya, dibantu subscribe-nya juga nggak apa-apa. Terima kasih banyak. Oke, jangan lupa guys, untuk kalian semua, kalau misalnya konten di Arya Solusindo ini berguna dan bermanfaat untuk kalian semua, jangan lupa guys untuk bantu-bantunya, untuk jangan dilupa di subscribe, like, share, and comment guys. Share-nya itu bisa melalui Facebook, bisa melalui WhatsApp juga guys. Jangan lupa guys, tekan tombol subscribe ya. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.